Loomine 21. sajandil. Tere tulemast saatesse Loomine 21. sajandil. Selles saates arutletakse elu küsimuste üle. Iga inimene esitab endale 4 küsimust. Kes ma olen, kust ma tulen, mis on mu eesmärk ja kuhu ma olen teel. Sellele lisaks me küsime, kas kõik on olnud nii nagu praegu. Kas kõik saab tulevikus olema samamoodi? Tänane saade aitab teil leida vastused paljudele taolistele küsimustele. Kas te tahaksite kohtuda inimesega, kes juhatab laeva otsinguid, kes on mitu korda tõusnud Ararati mäele ja kellel on infot laeva asukoha kohta? Ärge vahetage kanalit, te peate tänast saadet nägema. Helistage sõbrale ja öelge, et nad räägivad Live TV-s laevast. Kas te teate, et maailmas on ligikaudu 500 erinevat kultuuri? Ja igas kultuuris on olemas ülemaailmse uputuse lugu. See oli ülemaailmne uputus. Laev, perekond, inimene. Enamasti nimetatakse teda Noaks või Türgi moodi Nooks, nagu me teada saime. Inimesed kogu maailmas on sajandeid, isegi aastatuhandeid tunnistanud, et ülemaailmne uputus leidis aset ja et me elasime selle laevas üle. Te saate täna meie saates näha kõige paremat laeva mudelit, mis kunagi on ehitatud. Nii et ärge jääge sellest saatest ilma. Kui te vaatate meie saateid järjepidevalt, siis te teate, et meil on teaduslikke tõendeid, et maailm oli algselt loodud täielikus kooskõlas. Seda ei ole praegu 2 põhjusel. Inimese patu tõttu. Sotsioloogidel, psühholoogidel ja psühhiaatritel on tõendeid, et toimus miski, mis rikkus ära tasakaalu inimese psüühikas. Ja patt on absoluutne reaalsus. Ülevalt sündimise vajadus on ka absoluutne reaalsus. Meil on teaduslikke tõendeid, et patt tuli maailma ja et patt tõi kaasa kibuvitsu ja ohakaid ning uue geneetilise info sissetoomise looja poolt. Et me saaksime teada, et inimesel tekkisid suured probleemid. Lisaks sellele sai maailm tundma ajastut, mis kõigutas nii planeeti kui ka taevaid endid. Laulus 77 kirjeldatakse fakti, et taevastesse tõusis suur mürin. Lauludes ja teise Saalomoni raamatus kirjeldatakse fakti, et uputuse ajal Jumal kummardus ja laotas armust taevaid ning toimus suur sündmus, mingi kriis. Enne uputust ei olnud kõrgeid mägesid, kõrgeid mägede tippe. Mäed olid vaid 3000 meetri kõrgused merepinnalt. Ma tahan nüüd rääkida mägedest, mis muutsid ajalugu. Nad asuvad inimkonna ümberasumise keskosas. Ma kordan seda. Kõikide kultuuride ajalugu suundub tagasi Mesopotaamia sängi ja selle keskossa Ararati mäe ümber. Siin on Ararati ja Gorgi mäelõhe peamine mäehari. Me hakkame sellest tänases saates rääkima ja palju madalam Ararati osa. See foto on võetud Ararati aheliku Venemaa poolsest küljest. Piiblis on öeldud, et laev jäi Araratile seisma. See toob mind meie erilise külalise juurde, kes on üks minu kallitest sõpradest. Kas te tahaksite tutvuda inimesega, kes sai kätte informatsiooni, mida ta taotles? Satelliidilt saadud informatsiooni, mis viitab orgaanilisele materjalile 2 kohas kõrgel Ararati mäel. Tänu tema 20 aasta pikkustele otsingutele selle projekti raames sai ta erilist informatsiooni, mida me täna fotodel näitame.
Tal on eksponaate, mis teid lihtsalt hämmastavad. Ma tahan teile esitleda oma külalist, kes seisab Ararati mäe maketi juures. Selle maketi on teinud Eddie Atkinson. Me räägime ka sellest meie saates. Aga praegu me tervitame meie saates oma erilist külalist, professor Don Shockeyt. Don, ma olen nii rõõmus, et sa oled siin. Rõõm näha, Carl. Sa oled üks minu kalleid sõpru, sa tead seda. Ma tean seda. Me oleme teinud koos palju asju. Me oleme roninud koos Ararati mäe otsa. See on nii. Me oleme koos külmast värisenud, tõsi. Ja ma mäletan, et me sõime väga halba jogurtit. Ma ei unusta kunagi meie uskumatut reisi. Kas sa mäletad, kuidas meie peade kohal viisisid kuulik, kui me andsime Dubaisonis intervjuud? Jaa, ma mainisin seda Ararati reliefi. Nii tore on, et sa tulid täna saatesse. Need on Ararati kõrged mäed ja need on madalad mäed. Ja mitu korda sa oled Ararati otsa roninud? Ma ronisin selle otsa 3 korda. Ma olen käinud Türgis 9 korda, kuid selle mäe otsa olen roninud ainult 3 korda. Tegelikult 3,5 korda, sest üks kord me tõusime Dubaisonist 3000 meetri kõrguse märgini. Ja seejärel 3 korda kuni märgini, mis oli kõrgusel üle 4000 meetri. Me oleme sinuga selles projektis suured sõbrad. Ta oli esimene direktor ja ta oli nii lahke, et lubas mind olla asetäitja. Minu kallid sõbrad kogusid loomise tõendite muuseumi kaudu meie jaoks raha, et me võiksime minna viimase ametliku Ameerika ekspeditsiooniga Ararati mäele. Me näitame seda saate lõpus. Me lendasime selle mäe kohal 11 korral. Me olime õhus 13 korda. Räägi meile sellest ja siis me räägime püssilaskudest. Ettevalmistus oli väga huvitav. Meil oli lennuks Istanbulist, mis asub Türgi lääneosas, plaanis kasutada Vene helikopterit. Kõik oli valmis ja me olime jumala abiga valmis. Sa mäletad seda, mäletad, kui me läksime nädalaks Ankarasse ja me olime õnnes taevas. Carl, you and I went to Ankara for about a week and praying and all this. You're Siis aga juhtus midagi ja meie tuju langes. Oli väga huvitav. Meie rühm oli kristlik ja me lootsime kinnitada infot Noa laeva asukohast. Meil oli satelliidilt saadud infokoopia, mille me saime jumala abiga. Meie piloot oli ateist ja tema nimi oli Juri. Kui me ära sõitsime, hakkas ta nutma, ütles, et ta ei saa ära sõita, te peate kasti leidma. Mäletad kasti? Ja kast. Ja kast. Me vahetasime temaga lipse siin fotol. Don on väga tagasihoidlik mees. Me pidasime koos läbirääkimisi otsingute korraldamise üle peale seda, kui ta oli saanud jumala abiga satelliidilt info. See oli veel enne seda, kui ma sain teada, mis seal toimub. Siis me pidasime koos läbirääkimisi president Özaliga, tema isikliku emissari kaudu. Läbirääkimised läksid selle mäe rentimise üle 49 aastaks. Praegu on see rentimine sama kindel nagu poliitika ja sõjategevus, mida hakatakse teostama. Aga me tahame sõita sinna uuesti ja lõpetada selle töö. Sest jutt käib arheoloogilistest õigustest selle mäe üle. Kogu selle piirkonna üle. See on uskumatu. Maailm peab seda nägema. See peab olema avatud ja nähtav kogu maailmale. Läheme oma looga edasi. Sa mainisid Juurit. Ja, ta on ateist ja hiljem ta hakkas nutma ning palus meid leida see kast. Ja. Me lendasime temaga. Temaga on lennanud ka Brežnev ja Gorbatšov, kelle isiklik piloot ta oli. Nende endiste Venemaa liidrite helikopteri piloot. Ta oli Vene helikopteri Mi-8 esimese klassi piloot.
28-kohaline lennumasin. Ta võttis ukse eest ära, riputas sinna tõkendi, me rippusime sealt välja, kui me mäe kohal lendasime. Eriti rajooni kohal, mille koopia me esimest korda saime. See ei olnud vaid ülevaatamine, me olime saanud satelliidi infot 2 inimese poolt valmistatud objekti kohta. Ja, inimese poolt valmistatud objekti 2 osa kohta. See oli meie peamine eesmärk mäel ja siis me tahtsime uurida veel ühte kohta. Sest fotod võivad olla petlikud, nagu te teate. Inimesed ütlevad, et nad on leidnud noa laeva, aga see osutub kiviks, koopaks või varjuks. Me tahtsime selles veenduda. Me tahtsime olla head teadlased, piibelliku ja teadusliku täpsusega teadlased. Me tahtsime leida fakte, millised need ka olid ja lubada igal ühel endale otsustada. Me rääkisime mõned minutid tagasi püssilaskudest ja kuulidest. Kui me sinna rajooni tulime ja lennuks valmistusime, pidasid kurdid samal ajal sõda. Ligikaudu 20 000 kurdi oli kogunenud Kopi järve ümber siin. Ja, me ei unusta seda kunagi. Me ei unusta seda kunagi, jah. Me olime Kahabiazani linna hotellis. Teisel pool olid sõjaseadmed. Kell 4 hommikul me kuulsime sireene ja plahvatusi. Siis veelgi tugevamaid plahvatusi. Me saime oma advokaadi käest mõne tunni pärast teada, et kuna meil oli valitsuse eriluba ja isiklik piloot, kes oli vedanud Brežnevit ja Gorbatšovi, tahtsid kurdid meid sellepärast õhus tulistada. Nad tahtsid meie lennumasinat alla pommitada ja nad üritasid teed puhastada. See pani liikuma kurdid, kes asusid sinna, et meid segada. Neil olid käsiraketid, mis võivad alla lasta iga lennuki või helikopteri. See oli hirmutav. Nad olid selleks valmis. Ma pean rääkima teile veel ühe loo. Kui me vaatasime mõningaid eksponaate, tuli mul meelde üks võrratu lugu. Don oli kogu aeg direktor. Hiljem tegi ta mind oma asetäitjaks. Me kogusime maailma loomise muuseumi abiga raha kogu ekspeditsioonide jaoks. Me võtsime koos kogu reisi vältel vastu otsuseid ja me mõistame üksteist väga hästi. Me teame, mida kumbki mõtleb. Absoluutselt. Meie advokaat ütles, sõjaväe ülem tahab teiega rääkida. Hommikul enne meie kavandatud lendu juhatati meid Türgi armeed juhatava ülema isiklikesse ruumidesse. Rääkides viletsas inglise keeles ja kasutades tõlgi abi, ütles ta, et kurdidel on suurtükivägi. Millest me just rääkisime. Nad lubasid, et pommitavad teid alla, kui te olete õhus. Ta ütles, et me ei saa selle pärast lennata. Näidates kätega nii, te ei saa lennata. Ja, ta ütles ei. Ja, te ei lenda, ma mäletan. Meie advokaat vaatas mind ja küsis. Kas te tahate lennata? Väeülem ütles, ei, keegi ei lenda. Ta vaatas mind ja küsis, kas te tahate lennata? Ma vastasin, et muidugi. Paljud on panustanud sellesse ekspeditsiooni. Me oleme kulutanud mitu aastat ettevalmistusele ja palju raha. Muidugi ma tahan sinna lennata. Ta vaatas professor Shockeyt ja küsis, kas teie ka tahate lennata? Ja Don vastas, muidugi ma tahan lennata. Ja väeülem ütles, ei, te ei lenda. Meie advokaat ütles väeülemale, me vennaga valdame kogu Ida-Türgi bensiini. Kõik teie sõjamasinad sõidavad või lendavad meie kütusega. Sellest hetkest te ei saa mingit kütust. Ja komandör ja väeülem ütles, lennake siis.
ma küsisin, kuhu ma pean alla kirjutama ja veri valgus mulle pähe. Kõik need pikad aastad ettevalmistusi, mida me tegime, Bob Summers, sina ja mina sõitsime varem kohal, et saada kõiki lubasid, kõik oli korras. Meil oli satelliidilt saadud salane informatsioon ja nii edasi ja me teadsime, kuhu minna. Siis me sõitsime Ida-Türgisse ja ta ütleb ei. Küll oli siis hea, et issand sel hetkel sekkus. Ja aeg lendab nii ruttu. Te näete siin noa laeva täpsemad mudelid, mis eales tehtud on. Ja just nimelt, Eddie Atkinson tegi selle. Eddie Atkinson tegi suurepärase töö, kõrgem klass. Paljud noalaeva uurijad on selle peale kadedad. See on kõige parem mudel, mida ma olen näinud. Me mõtleme noalaevast tavaliselt kui väga primitiivsest ehitisest. Inimesed mõtlevad sageli, et noalaev näeb välja nii. Väike laevuke, mille akendest vaatavad välja loomad. See on tõest väga kaugel. Ma näitan küll selle alusel, et see on täpne kujund sellest, mille Jumal käskis noal ehitada. Käsk kasutada kohveripuud tähendab erilist seesmist ülesehitust. Sa rääkisid sellest mõistest rabiga. Kohver ei ole puuliik, vaid ehitustehnoloogia. Laev oli väga keeruline ja sul oli väga hea sõber, kes oli ka minu sõber. Kuid sulle oli ta lähedane sõber. Räägi meile Eddie Davisest. Mida ta nägi ja mida te olete koos avaldanud? Professor Ball, sa tead, et me sõidame igasse maailma punkti, et kinnitada jutustust või vaadata fotosid, sest paljud jutustused ja fotod osutuvad olema pettused ning viivad valesse suunda. Ma olin oma kontoris Albuquerque'is, New Mexicos, kus mul on seinal väga suur Ararati pilt. Kell 10 hommikul tuli mu juurde keegi klient ja küsis, kui ma teda kabinetti juhatasin. Kas see on Kilimanjaro mägi? Ma vastasin, ei, see on Ararati mägi. Ta küsis, kas see on seal, kus noalaev seisma jäi? Ma vastasin, jaa. Ta ütles, meie kogudusse tuli mees, kes ütles, et talle oli näidatud noalaeva. Mind hakkas see huvitama. Sa tead, kui vähe on selle kohta infot. Lausa tunnistaja. Ma küsisin, mis selle mehe nimi on. Ta ei suutnud seda meenutada, aga ta ütles, et ta teab meest, kes ta kohale tõi. Ma sain lõpuks teada, et tema nimi on Ed Davis. Ma rääkisin temaga telefonis, tutvustasin ennast ja küsisin härra Davis, kas te olete kindel, et te nägite noalaeva? Ed vastas telefonis. Ma ei tea, sellel ei olnud silti küljes. Ja ma ei tea, mida teeb 8 osast murdunud suur laev kõrgel mägedes. Noalaeva uurijad said esimest korda viite, et see oli pooleks murdunud. Kadunud Ed Davis oli esmaklassiline insener. Ta oli tuttav teaduslike uurimistöödega. Ta oli hea insener. See on Edi jaoks tüüpiline. Ta oli enne armeeteenistust insener. Ta armastas hobuseid, ma kohtusin temaga, kuulasin tema jutustust ja võtsin talt intervjuu. Me tahtsime noalaeva asukoha Ararati mäel täpselt kindlaks määrata. Ediga oli nii huvitav rääkida, Carl. Me jõudsime selle hetkeni ja kui sa esimest korda nägid laeva. Mäe tipp oli seal, päike oli seal ja Ed meenutas seda alati pöördudes erinevatesse suundadesse. Ja ta rääkis, see oli siin, selle 2 osa. Ja ta oli teadlase moodi. Ta mõtles nagu insener. Ta oli omal kombel teadlane. Ta joonistas sulle üles, mida ta nägi, eks ole? Ma palusin teda ja ütlesin, see koosnes 2 osast, kas nii? Ja me ei ole sellest kunagi kuulnud. Ta ütles, jah, ma vaatasin seda 1 otsast. Ja nagu sa räägid, kuidas seda kirjeldatakse piiblis, see koosnes 3 tasandist. Seal oli 3 korrust ja see oli kaldu. Pöörame seda nii, et televaatajad näeksid esimest, teist ja 3. tasandit.
Peale selle ta rääkis midagi Noa perekonnaruumidest, mäletate? Teda juhatas sinna üks kurdide perekond. Nad peidavad seda kogu ülejäänud maailma eest. Nad ei tahtnud, et venelased saaksid selle oma valdusse. Nad ei tahtnud, et türklased saaksid selle oma valdusse. Nad ei tahtnud seda kellelegi anda. Nende pealik ütles härra Davisele, meie perekonna kohustus on kaitsta laeva ülejäänud maailma eest, kuni Muhamed tagasi tuleb. See oli tema arusaam ja lähenemine. Nad olid toonud laevas olnud esemed mäelt alla ja pannud erilisse lattu oma väikeses külas, mida ta Edile näitas. See informatsioon on väga tähtis ja huvitav. Kirjutage meile kindlasti Live TV-sse, et teile ja teie perele meeldib selline informatsioon. Kirjutage meile aadressil Live TV, Loomine 21. sajandil, postkast 2452, Tallinn 13602, Eesti või minge meie kodulehele www.livetv.ee. Kirjutage, et teile sellised saated meeldivad ja et te soovite nende näitamist. Et teile meeldib see informatsioon ja meie külalised. See on väga intrigeeriv informatsioon. Don, näita meile tõelisi näidiseid, esemeid, mida Ed Davis kasutas mäele ronides. Ja kus ta seda laeva nägi? Ta ei läinud laeva sisse, aga ta nägi seda. Muide, ta kirjeldas mõnesid raudesemeid. Ta rääkis minu mäletamist mööda mulle anumast, mis oli laevalt toodud. Anumal oli seespool siiberklapp. Kust sai inimene enne uputust selleks intuitsiooni, sest uputust ei olnud kunagi enne olnud? Jumal andis Noale tarkust laeva ehitamiseks ja eriliste klappide kasutamiseks kõikumise puhuks uputuse ajal. See oli kõige suurem maad tabanud katastroof. Ma näitan seda esimest korda. See on võetud minu märkmikust. Edi joonistus 3 metallitükist, mis asuvad laos ja mis toodi Noa laevalt. Te võite arvata, et neil ei saanud olla rauda ega metalli. Võis küll olla. Enne uputust oli metallurgia arenenud. Nad ei olnud üldse rumalad. Metal. Yes, tubal-cane, and this was pre-flood time. They had metallurgy. They were no dummies. Nad olid väga targad. Palun näita meie televaatajatele, mida vähesed on näinud. Tegelikult see näitab meile seda, mida keegi ei ole varem näinud. Meie aeg läheb ruttu, aga me peame neid eksponaate näitama. Ed oli nende üle väga uhke. Ta suri detsembris 1998. aastal. Kuidas te seda nüüd selles valguses näete, aga ma tõin kaasa rubiin kõrvarõngad. Ed sõitis sageli šahhile külla. Ta oli Iraani šahhi ja tema venna lähedane sõber. Nad veetsid koos aega ja puhkust. Ed rasutas hobustega enne, kui ta läks sõjaväkke inseneri väeossa. Ta peatus šahhi laagris, nad lõbustasid sõdureid ja olid nagu inimesed ikka. Šahhi hobune hakkas lonkama. Ed jooksis ruttu ligi, tõstis hobuse kabja üles ja nägi korraga, et metallitükk oli lõikunud pehmesse koesse. Ta võttis noa, tõmbas selle välja ja hobune ei longanud enam. Šahhi naine võtab kõrvadest kõrvarõngad ja ütleb, võtke need rubiinid. Hoia neid. Ma ei ole selliseid enne näinud. Need on ainukesed sellised. Me peame kõike tõestama, mida ta ütles. See on väga unikaalne. See on nuga või kinžall. Sa märkasid, et see on hõbe ja see ei ole oksudeerunud. See ei tuhmu kunagi. Ed ütles mulle, kui šahhi vend talle selle andis, ta ütles, see ei tuhmu iial, sa ei pea muretsema, see on inimverega karastatud. Mina ei ole sellega midagi teinud. See on Damaskuse teras. Jah, Damaskuse teras. Vapustav. Mis sul meile veel näidata on? Sest me lubasime televaatajatele, et me näitame neile asukohta ennast. Jah, ma tahan teile näidata täpset asukohta satelliidilt. Sa tunned ka George'i, sa olid kaasas, kui ma palusin teda, kas ta saaks näidata kindlat kohta Ararati mäel. Ta vastas,
Ma võin leida informatsiooni igas ruutmeetris, igas maailmapunktis 2 nädala jooksul. Ma naersin tema üle, ta ütles, kas teil on koordinaadid? Ma andsin talle koordinaadid. Ta helistas 2 nädala pärast ja ütles, mul on teile informatsiooni. Kõrgel mägedes 82. liustikul on 2 inimese poolt valmistatud objekti. Ma teadsin, et ma ei tohtinud kaarti näha. Talle võis tekkida ebameeldivus. Ma ütlesin, George, kui ma toon sulle kaardi, kas sa võid teha sinna 2 risti, nii et sa ei satuks hätta? See on see koht Ararati mäel, kus asuvad 2 eset, mida me otsime. Vaatame saate lõpus seda. Don, tule siia, näita palun sellel reljeefil seda kohta Ararati mäel, mida me otsime. See on siin. See on täpselt siin. Kohas, kus asub Ahora Gorgi mäelõhe. Fotod nendest esemetest olid tehtud selles kohas ja see ese on teatud aastaajal nähtav. Täiesti tõsi. Me palusime spetsialiste seda vaadata. Nad ütlesid, et see on 3-kordne ehitis. Te näete selle ühte otsa ja pealise ehitist. Suurem osa on surutud jäässe. See on meie ekspeditsioonil tehtud foto. See on Juuri. Siin me vahetame lipse. Mul on tema lips veel alles. Siin oleme meie 3-kesi, Robert Summers, mina ja sina, meie teaduslik uurimisrühm. Läheme praegu nendel lõpuminutitel siia. Need on professor Shockey tehtud fotod. Me analüüsisime neid. See on Ahora Gorgi mäelõhe, koht mäelõhe kohal. See on koht, mida me praegu vaatame, kus Ed Davis nägi laeva osasid, mis vajusid sinna 1840. aastal. Tekkis mäelõhe ja 1/6 mäest langes sinna alla. See on väike laeva koopia. Ma tahan teile näidata, kuidas see langeb täpselt kokku laeva otsaga, kus asub see üles kerkinud osa. Vaadates väga lähedalt me võime näha ja taotleda 3 erinevat tasandit. Meil oli täna väga huvitav. Jääge veel minuga, Don. Mul oli suur rõõm, et sa osalesid saates ja rõõm rääkida sinusuguse inimesega, suure spetsialisti ja uurijaga. Kirjutage meile, kuidas teile tänane saade meeldis. Jumal õnnistagu teid, kui te otsite tõde. Saade on dubleeritud Live TV stuudios. Me oleme rõõmsad, et te vaatasite meie saadet. Te võite oma kirjad ja vastused saata aadressil, mis on teie ees ekraanil. Live TV, postkast 2452, Tallinn 13602, Eesti. E-mail info@livetv.ee. Me palume teid toetada rohkesti ja regulaarselt eestikeelsete kristlike programmide tegemist ja levitamist. Teie finantstoetus lubab jätkata saadete tegemist ja suurendab uute eesti keelde tõlgitavate saadete hulka. Me võime koos jõuda veel enamate inimesteni Eestis ja kogu maailmas. Toetage Live TV-d juba täna.